Tapi kita ndak bisa lepas dari sabab. Sebab-sebab ini ndak bisa, karena semuanya ka'dinto para rabu bi' Allah èberri' sebab. Contoh, lahèrra ghulâ bân empèyan èberri' sebab. Sebab napa? Sebab kerjasama yang baik antara ayah dan ibu. Kan kerjasama yang baik, roh. Mon ta' kerjasama yang baik, dhu dhâddhi, dhi. Sè binè' tèdung kamar budi, sè lakè' tèdung kamar adâ', è dimma? Masa' kennèng Bluetooth, dhi? Ta' bisa. Kodhu SHAREit. Mulai SHAREit to, ser. Langsung semua aplikasi terpindah. Dipindah ke mana? Dipindah ke bâdâ. Ya kan, empèyan nèka bâgiyân sè ako'-songko' nèka termasuk muslim nèka kan bibit, ya. Nèka kan bâdâ. Ada ya? Bâdâ. Ya padâ bân sabâ, ghuru nèka sabâna bibit nèka. Tapè napa ghunana pas makè bibit? Jagung bisi dua. Tapè ternyata sabâna teppa' ka sabâ kajâl. Ya, kalowara. La yakhruju illa nakida. Ta' kèra kalowar kecuali kerker. Kerreng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Malik Syarqawi, Kiai Haji Khalil Syarqawi, tor sadhâjâ kiai-kiai sè alèngghi è majlis mubarak malem mangkèn, sè sadhâjâna malar moghâ sanantiyasa èparèngana kasèhatan, malar moghâ èparèngana lanjhâng omor, kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa, sè alhamdulillah hadir mengawal kami malam ini, beserta segenap aparatur, Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Umum dalam rangka peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ ajunan, Bapak, Ibu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Nyo'ona sapora ghi' bhuru, ka'dinto dhân ghulâ èkawal panjhennengngan ta' bâghi asalaman. Biyasana ghulâ endâ' asalaman kèng mangkèn dhân ghulâ asam lambung komat. Ghi' bhuru dhân ghulâ è ka'dinto ghi' èpècèt, ghi' nyarèyaghi obat ka apotik, karna ghulâ tabu' kejjhâng. Biyasana ghulâ mon kejjhâng, mènabi biyasa-biyasana opname è rumah sakit. Ma' ghi' bhuru komat ghulâ, ghulâ ngètèk molaè ghellâ' tako' ghulâ ta' bisa apidato. Tapè ghi' bhuru, alhamdulillah, dhân ghulâ sareng Ki Abdul Malik Syarqawi, èngghi, èpècèt ghi' bhuru, pas ghi' èberri' obat. Banyak obat yang saya minum, pas bâdâ, kayaknya bâdâ minum sè bâdâ penenang, bâdâ ngantokan. Nèka kemarin mon pas nyar-ngalanyar, kèng berarti la penenangnga mandi. Dhâddhi, pong-pong ghi' ta' nyar-ngalanyar dhân ghulâ dhuli apidato. To the point, para rabu, Peringatan Isra Mi'raj itu èstona satu peringatan yang sangat luar biasa yang kita peringati setiap tahun. È bân-sabbhân bulân Rejjeb. Karena kejadian Isra Mi'raj ka'dinto terjadi è bulân Rejjeb taon 12 kenabian. Berarti, mènabi taon ke-12 kenabian, berarti ka'dinto adalah Isra Mi'raj ka'dinto terjadi pada periode Mekah. Mon terjadi pada periode Mekah, berarti perlu disimpulkan bahwa ka'dinto konteksnya adalah konteks tauhid. Jadi, konteksnya adalah konteks tauhid. Mènabi kaulâ bân panjhennengngan memahami dalam konteks-konteks lain, bisa, bisa. Mènabi memahami dalam konteks yang berbeda, umpama tidak dipahami dari tauhid, tapi dipahami dari dihubungkan dengan yang ilmiah, bisa, bisa. Tapi yang paling pas bahwa konteks ini adalah konteks tauhid. Pertama, alasannya mengapa ini adalah konteks tauhid. Peristiwa Isra Mi'raj itu dalam sejarah diawali dari bertubi-tubinya Nabi Muhammad mendapatkan musibah. Mangkana pas è taon ka'dinto èsebbhut taon kesedihan. Ketika ditimpa banyak musibah Nabi Muhammad, maka akhirnya Nabi Muhammad dipanggil untuk menghadap kepada Allah. Artinya ini apa? Kaulâ bân ajunan mon andi' musibah, mon andi' masalah, ka'dinto tidak ada lain, dhuli abâli ka Allah. Karena yang bisa menyelesaikan masalah itu adalah Allah. Diberi penyelesaian bagaimana? Allah yang lebih tahu. Karena Allah nanti yang akan memberikan jalan keluar. Jaminan dari Allah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra." Sadaqallahul azim. Siapa saja yang takut kepada Allah, yaj'al lahu makhraja. Pasti Allah akan menjadikan untuknya yang takut kepada Allah itu makhraja, jalan keluar dari semua masalah. Ya, bânnè pas langsung serta-merta tebbhughân dâri langngè' langsung bâdâ jalan keluar. Ya tidak. Karena kaulâ bân sampèyan ka'dinto dilahirkan itu ada sebab, maka juga jalan keluar pasti ada sebab. Betul? Enga' kaulâ mangkèn nèka parappa'na komat asam lambung, bânnè pas jendhor bârâs langsung, enḍâ'. Dâremma, ngènom obat ghâllu ghi' bhuru. Ngènom obat, èpècet bân laèn-laènna. Ada sebab. Siapa itu yang memberikan jalan keluar? Allah. Akhirnya ada banyak orang yang membantu saya. Nah, gitu loh. Ngartè panjhennengngan gitu. Bânnè pas sampèyan pas ngomong kemudian, "Ya Allah, nyo'on jalan keluar dâri otang." Bluk, langsung dâteng sè M. Ya, bânnè M pèssèro. M Musleh. Bânnè M pèssè, M Musleh. Kan ghulâ M Musleh Adnan kan. Dhâddhi M Musleh koro bânnè M pèssè. Dhâddhi sampèyan mangkèn nèko, "Ya Allah, nyo'on jalan keluar abdhina rajâ otang, ya Allah, 1 M, padâtengngaghi 1 M." Ya, Pak Musleh. Dâteng apidato. M Musleh. Pona otangnga? Ta' pona. Kèng palèng bhunten ghulâ mangkèn apidato, abâk bâdâ hiburan ka sampèyan bâk loppas sèpak-sompak dâri otang rowa. Ah, bhender, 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 bhender. Pola mè' kalabân barokana pangajiân malem mangkèn, pola mè' lagghu' du malem, pas tapangghi sampèyan bân orèng sè bisa menyelesaikan itu. Atau umpamana, ya, orèng jhân umpamana nèka bânnya' para. Mangkana ghulâ bân sampèyan jangan pernah putus asa. Orèng putus asa nèka berarti orèng ta' andi' iman. Jhâ' putus asaan, bâdâ Allah. Ghulâ bân sampèyan nèka makè la rajâ masalah, dhâbuna Sayyidina Ali, dhâbu, "Jangan pernah berkata masalahku itu besar, tapi katakan Allah Maha Besar." Mon orèng dhâk-ghâdhâk ghulâ bân sampèyan masalana nè'-kènè' kèng èjhâ parajâ. Rajâ dâri komo', ro. Bhender, ghi? Rajâ dâri komo', komo'. Puh, jadi apa? Ternyata pas bâdâ sakanca'an pas ngoca', "Apa dhin bâ'na, Nyi?" Ya, nih. Bâ'na jârèya kan ghun nganu, ya. Makana kaulâ bân panjhennengngan para rabu jangan pernah menyatakan bahwa masalahku itu besar. Katakan Allah Maha Besar. Apa maksudnya katakan Allah Maha Besar? Artinya sangat mudah bagi Allah yang Maha Besar untuk menyelesaikan masalah itu. Pon. Tapi kita ndak bisa lepas dari sabab. Sebab-sebab ini ndak bisa, karena semuanya ka'dinto para rabu bi' Allah èberri' sebab. Contoh, lahir kaulâ bân empèyan èberri' sebab. Sebab napa? Sebab kerjasama yang baik antara ayah dan ibu. Kan kerjasama yang baik, loh. Mon ta' kerjasama yang baik, bâ dhâddhi, ya. Sè binè' tèdung kamar budi, sè lakè' tèdung kamar adâ', è dimma? Masa' kennèng Bluetooth, ya? Ta' bisa. Kodhu share it. Mulai share it, ser. Langsung semua aplikasi terpindah. Dipindah ke mana? Dipindah ke bâdâ. Ya kan, empèyan nèka bâgiyân sè ako'-songko' nèka termasuk muslim nèka kan bibit. Nèka kan bâdâ. Ada ya? Bâdâ. Ya padâ bân sabâ, ghuru nèka sabâna. Bibit ini. Tapè napa ghunana pas makè bibit? Jagung bisi dua. Tapè ternyata sabâna teppa' ka sabâ kajâl. Ya, kalowara. La yakhruju illa nakida. Ta' kèra kalowar kecuali kerker. Kerrèng. Soro abhâjâng ngèdhâ. Aro nyaman bibit kerker. Bhâjâng, tèdung. Sakola, maèlang. Aro nyaman bibit kerker, nyaman. War-kalowarna kuru kerker. Malar moghâ dhâr ta' sanèka. Yèn sampèyan dhâr dhâddhi yang unggul-unggul. Kèng amin malolo ta' cokop. Sampèyan nèka bâgiyân binè'an, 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 binè'an nèka kabbhi panèka harus punya usaha untuk memperbaiki diri. Nah, jelas, ghi? Yuk, kita lanjut. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Siapa yang pasrah kepada Allah, tawakal kepada Allah, fahuwa hasbuhu, Allah yang akan menanggung. Tapi tawakal itu bukan menafikan ikhtiar. Tawakal itu setelah ikhtiar. Ghulâ ta' abhânta kelompok-kelompok yang martabahnya otabâ derajatnya itu tinggi. Ghulâ abhânta menengah ke bawah. Ghulâ sampèyan nèka termasuk menengah ke bawah. Bahkan ghulâ bân sampèyan kelompok di bawah. Nèka bhunten bâdâ è bâbâ. Ghi kan? Dalam urusan abâ' nèka pencapaian spiritual, tingkatan semma'an abâ' dâ' kajunanèpon Allah, abâ' nèka menengah ke bawah, mon parlo di bawah. Kaulâ ta' abhânta orèng-orèng yang memang betul-betul tawakal bungkol ka Allah karowa. Orèng nèng sè termasuk orèng sè tawakal bungkol ka Allah nèka padâ bân mayyit, jâ, Pak. Dâ' remma mayyit? Mayyit ka'dissa' persis bân mayyit, kal mayyit baina yadayil ghasil. Seperti mayyit di tangan orang yang memandikan. Mayyit nèka bân sè mandi'in panèka makè bâdâ remma mayyit tidak pernah komplain. Èpanapang, neng-neng. Èpaghentang, neng-neng. Èosso, neng-neng. Èsabunin, neng-neng. Ètèrèt, neng-neng. Èbuwâng, neng-neng. Ghulâ pernah andi' tatangghâ, ca'-oca'an nèka lebur maso' akal. Nèka bâk ano orèngnga bâk kesset rèken. Èkoca' bân sè tatangghâ'ân. Bân ma' pagghun kesset rèken. Dâ' remma bân mon matè, ko'. Yâ dinna'. Ko' mon matè apa can sè odi'? Ta' èkobhurraghi padâ kor lendhâ' ka bâu nèko. Ama' nyaman orèng rè canggut. Engko' ta' patè kèr-mèkkèr, jâ. Pola matè can èbâdâ iyâ, èbâdâ iyâ. Jâ iyâ apa can sè odi', bâdâ urus nengko'. Yâ maso' akal kèya, kan? Dhâddhi makè sè co'-bucco'na orèng, sè bâ'-jubâ'na orèng. Angghep la tengngè kalakowanna. Lerrok-nyerrok malolo, kè'-nyakè'èn malolo ka orèng. Yâ mon matè, masa' patè bhendhem, ah. Jhâ' bhendhem, ra. Dinna jhâ' entar, jhâ' bhendhem. Kor la kenceng ka bâuna. Bâjâ orèng nèka para rabu èkobhurraghi, ta' èkobhurraghi, kon èsabâ' bilâ ampon matè. Nèka semua sel-sel tubuh ka'dinto ampon tidak berfungsi, kabbhi ka'dinto. Nèka sadhâjâna sè bâdâ ka'dinto ampon ta' berfungsi. Kodhu mon ètoron pagghun bucco'. Sakodâ ola'an bhâdhân. Dhu mon ola'an pororo dâri lowar, dhi. Jhâ' dâri dâlem. Empèyan ta' osa wat-makawatan. Enten ghulâ ola' ta' kèra endâ' ka ghulâ. Mon ola' dâri dâlem. Jadi jhâ' kennengnga ro. Bâdân pao rowa, bâdâ ola' dâri lowar, bâdâ jhât ola' dâri dâlem. Ta' mon ola'an pao kennèng kakan. Mon ola'an empèyan. Kakan. Apa polè bâjâr kalakowanna la ngola'. Tan-nyètan kan. Dhâddhi ola', pas ngoca' orèng, "Wa, ola' la dâteng, kowa." Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dâri sapora. Alhamdulillah. Iyâ. Dâri ta' robbhu apa? Jhâ' ngoca' ta' kèra, man, yo wala ngèrset, ro. Apa ro, apa sakit, ro? Aduh, talè'è. Kèrèkan angin tako' ka talè jârèya. Ta' ngalto bân rèng-orèng, alen. Arèya tentarana Allah, rè mala-mala. Nes. Lanjut. Mayu. Pokokna ghulâ ta' ka Cè' Komar, mon Cè' Komar pagghun toron, ta' lanjut dhâggi'. Ollè bârâmpa mennit? Mangkèn ollè bârâmpa mennit, Pak? Iyâ, jhâ' ro-noro', Pan. Yâ, YouTuber yâ, sataon. Sampèyan ta' tao, aroko' bhâi la, pettè' bhâi. Sè nomer duwâ', kadhâddhiyân Isra Mi'raj ka'dinto para rabu. Ka'dinto sekali lagi kadhâddhiyân Isra Mi'raj ka'dinto, kèng terro ngomommaghiyâ jhâ' Nabi Muhammad ka'dinto adalah manusia tertinggi dalam derajat. Nèka Nabi Muhammad. Dhâddhi tadâ' yang mencapai pencapaian spiritual tertinggi sè kadhiyâ Nabi Muhammad. Kèng èomommaghiyâ. I'lan, padâ bân rèng akabin, Bayu. Anapa akabin nèka ma' dianjurkan èsalameddhin? Padahal makè kabin tek-ngètek can, ghâllu ra. Èkoca' tek-ngètek can orèng. Pas èkoca' sirri ko, padahal padâ. Walina bâdâ, saksèna bâdâ, bhender. Mas kabinna bâdâ. Yâ lora kabin kèng bi' orèng pas èkoca' sirri. Yâ apa bhidhâna? Sirri bân ta' sirri. Pas ngoca', "Èsirri, yâ." Èsirri, yâ. Bhidhâna napa? Tidak resmi menurut hukum pemerintah. Ghâru pas nyamana sirri. Yâ, padâteng pangolo. Èkèng risiko mon padâteng. Pakawinan, set, dhâggi' jhâ' bârâmpa, dhâggi' ngabâlâ ka Pa' Tèngghi, sret, sret, sret. La jhâ' ngonjhâng. La cokop jârèya. Dhu arapa dhi, ghighiri orèng. Mon jhâ' la ta' andi'. Patèrès pakabin. Pss. Bener. Tapi ternyata Nabi itu ndak berkehendak seperti itu. Nabi ini makon, "Aulim walau bisyatin." Mabâdâ walimah, yâ, bân, yâ, dina makè ghun nyambelli embi' sèttong. Dhâddhi, embi' sèttong ka'dinto menurut Nabi adalah palèng kènè'. Acara palèng kènè' nè nyambelli embi' sèttong. Palèng kènè' jârèya. Mon è kanto bânnè embi', sapè, ngghi. Sapè. Ghi' èlang dhâghingnga. Èghu'-ghâghu' bân sè nolongè, ro. Bâdâ kèya, bâdâ kèya. Ya Allah. Padâ panganggep kèya rèng dinna'. Adhu, kennengnga kattè, ko'. La ilaha illallah. Kennengnga. Apa ta' ngèntèng-ngèntèng jârèya? Hah? Lobâr! Ta' ngènèng kabhâr sampèyan, yu. Ko' sapè bânnya' cepo' panyakèt. Ambu jhâ' ngala'an, yu. Ko' tako'-tako'è dâ' iyâ, yâ. Tako' mè' panyakèt ngallè ka sè ngala'. Wis, mangkana kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu, mènabi mantan ka'dissa', èpakon salameddhân. Anapa? I'lanun nikah. Kèng terro ngomommaghiyâ ka orèng, "Ya', la marè akabin." Kan sanèka. Jhâ' sakèng ajeng-ghunjeng, buru ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao', ta' kèra èrasanè orèng. Pas ngoca', "Harus apa, ro?" Yâ, mantan anyar. Sè bâri' roma dâjâ, ro. Abbâ. Iyâ, iyâ. Dhâddhi rowa mantan. Apa iyâ, iko? Masa' ta' tabu'ân jârèya? Apa sakè', wa? Mon la patoju' negghu'i ka tabu' dâlâ kellet dâ' iyâ jârèya. Jârèya kèng mantan anyar jârèya. Mon la negghu' bessèna ro la andi' ana' duwâ' ro. Kadhâng-kadhâng sè lakè' wa ngoca' mara ra negghu', "Todus ra." Pas todus. Ma' mon bilân ècangkeddhem, Mas. Tako' buru. Tako' èlang, mon mangkèn makè la èlang la jâ' iyâ, iyâ, yu. Adhu, èngghi, ko'. Dhâddhi lakèna la ta' patè kabhuto, kon, man, yu. Sènga' la, kèdingngaghi, nikmat itu baru terasa bila sudah tiada. Sènga'. Sènga'. Sè la tadâ' nangèssa. Sènga'. Dhâggi' wah nèng-onèng selingkuh bân orèng laèn. Ternyata wah akabin, ternyata tidak sesuai ekspektasi. Èsangghu jân sennengnga, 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 ternyata ta' senneng, apèsa polè. Wah nangès, wah enga' ka sè towa. Ya. Enga' ka sè towa. Betul iku, ah. Wa' pangalaman, herra. Enga' ka sè towa. Abâliyâ polè la todus. Abâliyâ polè la todus. Sè towa pajhân nget-nenget. Nompa' mobil kadhibi'. Ghi' ta' abinè. Si nompa' mobil pas klakson. Tin, niku. Duh. Cothot makè atèna. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Mon ghânèka kan lakè, ya. Bâdâ makè bhârâng ta' nyaman bilâ la tadâ' èkaposang. Napa, kè? Ghighirna embu'. Embu' nè mon ghi' bâdâ kan segghut ghighir. Memang ngoca', "Jhâ' mon embu' kana. Jhâ' bâri' marè ghighir, ya ghighir polè." Ghuru lagghu' mon sobung omor kerrong sampèyan, ka ghighir, kan. Biyasa embu' nè mon lagghu' la ghighir kangkol. Arè madâ' rèng ghighir kok. Jadi nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Mangkana pompong masih ada, ayo ladinin. Pompong masih ada, ayo syukuri. Pompong masih ada, ayo kita nikmati. Sanèka. Ya, kabbhi nèka. Mula ta' mèlè sapa, kabbhi pokok. Dhâddhi, pompong ghi' bâdâ, ayo kita nikmati. Ayo, pompong ghi' bâdâ, ayo kita syukuri. Sè la tadâ' tompes lobâr. Mangkana mon manabi mon parappa'na sampèyan jhâjhâ soghi, ayo kita syukuri. Dengan cara apa? Berbagi dengan orang lain. Berbagi. Jhâ' afoya-foya arassa ghâllu, ana'na sè bâdâ, ghuru mon andi' pèssè sampèyan ghâbâyyaghi roma atèna makè nè'-kènè'. Ghâbâyyaghi. Karena bila abâ' ampon la ta' kowat, bhâdhân la ta' kowat, ghuru pas abâ' ta' bisa aghâbâyyaghi napa ka ana', pas ngoca', "Adhu, ko' jhâ' sakèng ta' lebur amaèn lambâ', èko?" Ko' jhâ' sakèng ta' lebur amaèn lambâ'. Pakowa' tang ana' la marè ghâbây roma, marè ghâbây roma. San satèya wa' rèpot. Nyarè kosan, wa' bu' kosan la ta' pèlakan. Nyarè kontra'an, polana wa' lè pongghâ, mon la polana ta' mongghâ la soro kalowar. Ko' jhâ' sakèng ta' amaèn, jhâ' sakèng tadâ' la. Adâ' jhâ' sakèng la. Lambat. Jhâ' sakèng polè, la. Jhâ' sakèng empèyan nèka ghi' sehat empèyan panèka. Sèttong, ta' foya-foya. Kèng mon empèyan foya-foya urusan lambâ', ya torè, la. Foya-foya urusan lambâ'. Nèka empèyan makè la ta' patè mèkkèr. Empèyan lambâ'. Lambâ' talèbât empèyan ka orèng laèn. Pas ngoca', "Sènga' ana'na." Ampon, bismillah. Ghu'-lagghu' san ana'na dâpa' ka bâktona, èpamangghi bân Allah. Èpamangghi bân Allah. Kor tapè foya-foyan urusan kabhâghu-, Betul? Jadi berlomba-lombanya urusan kebagusan. Tapè mon foya-foyan urusan kajhubâ'ân, jhâ' sakejjhâ' entara rekreasi, healing. Healingnga ka Korea. Padahal parappa'na atokar sè ta' aperrang, kok. Entar dâ'emma, entar dâ'emma. Jhâ' sakèng empèyan pajhât entar jhâlânan ka Mekkah, Madinah, monggo. Kèng mon empèyan jhâlânan pajhât entar ka jhâlânan ka man-ka-man sè adâ' ghunana, ghuru, ah. Ta' ghi? Mon empèyan pajhât adâ' ghunana, kèng pas empèyan makalowar ghânèka malolo. Kènga'è, kènga'è, jhâ' la ghânèka malolo. Ana'na ghâbâyyaghi roma makè ko'-nongko'. Anapa? Ghuru marèna ghuru andi' ana', andi' ana', andi' ana', andi' ana', andi' ana'. Ghuru mola andi' ana', andi' ana', andi' ana', andi' ana'. Pas mellas, ghuru ta' kèrèm rè ka sèra, pagghun marè ka empèyan. Pagghun marè ka embana. Emba nèka palèng sèsarana mon ka kompoy. Pèssè èrep-èrep, mon bâdâ kompoy, kalowar, Pak. Ta' osa duwâi, jâ. Bhender? Otabâ empèyan ana'na pasakola, patèngghi, pamondhuk, pasèpa', sanna sakola patèngghi di budina, akhèrra beliau itu andi' pekerjaan-pekerjaan. Ya, torè. Tapè mon jhâ' la ta' èjâb, ka ana'na ta' biaya, ka anu ta' apa. Para' pon foya-foyain mainan. Nah, satètè, ghu'-lagghu' pas dhibi'. Anapa? Bhâdhân jhân dâ' budi bânnè jhân sehat, jhân alpo. Anèka pola ta' patè kowat ghulâ pidato, jhâ' sakejjhâ' ya la ghâringnga. Èngghi, jhâ' sakejjhâ' la ghâringnga. Mangkana bilâ la towa nèka, can ghulâ, can ghulâ. Èstona soro jhâ' bânnya' akatèngka ongghuna. Soro jhâ' bânnya' kegiatan, soro istirahat. Kèng mon jhân istirahat, jhâ' rèng jhân nyo'-nyo' kabbhi. Èngghi kan? Èngghi. Orèng la kadhung ngonjhâng, la abit, la ataonan, pas ta' èenterna. Maghi tabu', entar. Èngghi, malar moghâ dhâr sehat ka ghulâ marè. Malar moghâ dhâr bârâssa. Wah, pateppa' nèng anona sabâ, angèn, lebur. Angènna jhân maso' rè, kateng-monteng rè. Tapè bhunten, insyaallah. Nèka mon ghulâ la mabhunga orèng kanto, insyaallah Allah tidak akan mengecewakan saya. Pagghun ghulâ pakè bhunga bârâs marèna. Bilâ sè bârâs, ghulâ yakin bârâs. Bilâ? Tao, pokok yakin bârâs. Èngghi, ghâreng ghulâ la mabhunga orèng kanto. Nèka sakabbhiyânna nèka, mon pas ghulâ nèka ta' pidato marèna. Pas ghi' buru, wah, pas ngoca', "Aduh, apa kiyaè jârèya?" Ghun dâpa' pas ghun entar ghâring dâ' naè' kowal. Jadi, tidak ada masalah. Lanjut. Sip. Berarti gerungan ghi' lebar mulai deh. Udah lanjut, wah, ranyingan bân sound system baru. Oke. Diumumkan. Mangkana nga' patèngghi nèka para rabu, mènabi ngennèng patèngghi, langsung, bah, bâdâ sumpah jabatan, pelantikan. Kan pengumuman. Pengumuman. Mon rèng wali bâdâ pengumuman nang Kè Musleh. Lah, jadi kok sè ta' tao. Jhâ' ghulâ bânnè walina Allah. Wali murid ghulâ. Coma mon nèng hadis diumumkan kepada malaikat. Bâdâ remma jâ, ma' èlè-palè jârèya. Arapa jâ, Ka'? Oh, bâdâ sè, oh, ta' ngèdhing. Nyaman, nyaman. Kè bâdâ sara. Jadi, ngèdhing, ngèdhing, ngèdhing. Aman, ma', kapolong tèdung. Jadi, mon walina Allah kènto bâdâ pengumumna. Mon ghulâ sè onèng è dâlem keterangan, ka malaèkat diumumkan. Allah ghânèka bi-nabi ampon senneng cinta dâ' ka sèttong kabulâna manossa, katakanlah kanto Kè Kholil Syarqawi, iyâ. Iyâ la, masa' bâng ngoca' engko' ta' sombong, Bang. Aha. Malebur paghellâ'ân, man, yo. Ompama aghâ' Kè Kholil Syarqawi otabâ Kè Abdul Malik Syarqawi. Èkasenneng sareng Allah. Sè panggil kènto katowana malaèkat, malaèkat Jibril. Ya, Jibril katowana. Iyâ bânnè, bâh, dâ' iyâ bânnè. Apa polè jârèya? Cora' asèp-sap kadhâ' jârèya. "Ya Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu." Hei Malaèkat Jibril, sèngko' rè satèya senneng ka sèttong orèng nyamana Fulan, nyamana Kholil Syarqawi. Fa ahibbahu, bân sè pasenneng, iyâ, pacinta ka orèng jârèya. Èomomaghi. Malaèkat Jibril nèka mara rabu karna ampon onèng, sudah dapat bocoran, bahwa ada satu orang yang dicintai oleh Allah, maka kemudian malaikat Jibril mengumumkan, "Hei para malaikat, Allah telah mencintai seorang hamba namanya Fulan, nyamana Khalil Syarqawi, nyamana Abdul Malik Syarqawi, fa ahibbuhu, mara sampèyan cinta kabbhi ka ghânèka." Bilâ ampon makhluk langit la cinta, pastè makhluk bhumè noro' cinta kèya. Kan mangkana, bah, bâdâ istilah wali-walina Allah sè keramat-keramat ro nè. Keramat. Èro'-toro' orèng ro, man-kamman èto' keramat. Bisa saja karena memang ada pengumuman di atas, jadi semua makhluk bumi ka'dinto mengetahui. Kalau istilah dari Gus Baha Nur Salim menyatakan bahwa walinya Allah itu salah satu tandanya adalah alam bersahabat. Alam bersahabat. Walina Allah ka'dinto alam bersahabat. Ghulâ sanènga alam bersahabat nèka ghulâ bânnya' carèta, kèng tako' èkoca' carèta khurafat. Mangkèn nèka bânnya' carèta-carèta bi-nabi maso' ka YouTube pangoca' khurafat. Khurafat, ndak boleh itu dia. Ya, jhâ' rèng karomah nèng. Karomah itu adalah kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada walinya Allah. Itu adalah sesuatu yang al-khariq lil adah, sesuatu yang tidak masuk akal karena sesuatu yang luar biasa. Dhâddhi mon èkoca' khurafat, pas apa bhidhâna bân kita tidak percaya kepada karomah? Mon nabi nèka andi' sanjhâta nyamana mukjizat, mon walina Allah andi' sanjhâta nyamana karomah. Sè ngerti? Mon ghulâ bân sampèyan andi' sanjhâta nyamana du'a. Lha iyâ, Kè? Ad-du'a'u silahul mu'min. Du'a nèka sanjhâtana orèng beriman. Ghulâ bân sampèyan sanjhâtana du'a. Tapè mon rèng wali, sanjhâtana ka'dinto, karo. Bâdâ rèng la nyala, karomah kalowar. Karomah kalowar. Enga' Nabi Musa, èla-salaè bân Fir'aun. Tolos, Kè. Ètabâng bân Fir'aun, grobok, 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 ètabâng. Tasè' bhâjheddhâr, dhâs, bengkal, pas dhâddhi jhâlân. Sala dâpa' ka Fir'aun ètotop, pas dhâddhi tasè' polè. Ya menyelam, Pak. Hugla-hubân. Ya, akhirnya is dead, Pak. Meninggal dunia. Betul? Saharatu Fir'aun. Tukang-tukang sihirnya Fir'aun. Bisa merubah tali-tali, tampar-tampar kasè' dhâddhi olar. Ya, nyamana Nabi Musa èberri' tongket, nih. Ontallaghi tongket jârèya Musa. Dhâs! Dhâddhi olar ongghuwân, Pak. Èkakan talè ro. Lobâr. Encan tokang sihir Fir'aun, "Kami beriman kepada Tuhannya Musa dan Harun." Pon ongghuna, ongghuna lho. Fir'aun nèka lèbât ngakonè, pon kèng todus, Kè. Pon lo sombong ghâllu ngako Pangèran. Todus ngakon, padahal dalam hatinya ampon mangakoni. Kèng ghun todus ta' ngoca' pon, ya tolos, hennas sampè' satèya. Mangkana Fir'aun ka'dissa' sampè' samangkèn diabadikan oleh Allah, tubuhnya tidak rusak supaya dijadikan pembelajaran oleh kita. Wa' ro Abbas roh, sè lambâ' ko-ngako Pangèran ternyata bengka. Tuhan kita itu Allah yang hayyun daimun la yamut. Tuhan kita itu adalah Allah, hayyun hidup, daimun selama-lamanya, la yamut tidak pernah mati. Makanya Allah itu wahdahu la syarikalah, tiada duanya. Tiada duanya. Makanya kaulâ bân sampèyan jangan pernah menduakan Allah. Ya, menduakan istri, wa istri tak mau. Apalagi jangan sampai kita coba-coba menduakan Allah. Allah satu, ahad. Satu. Satu. Bang orèng bâ ngoca', "Bâdâ tamburu'na Allah kènto èngghi Kè Musleh." Allah nèka cè' taran tamburu'an. Kalau kita selalu ada orang yang hatinya selalu berpaling kepada Allah dan berpaling kepada sesuatu yang di luar Allah, nèka tamburu'an, terutama kepada kekasih-kekasihnya. Rata-rata kekasih-kekasih Allah itu sering dapat teguran ketika hatinya sudah mulai agak berpaling kepada selain Allah. Bâdâ teguran. Katanya begitu. Dalam, apa, dalam keterangan di beberapa kitab itu begitu. Mangkana semata-mata orang itu kadang memang dibuat teguran, èpasongkan, èpasanèka. Itu berarti ada hati memang kayaknya, katanya, ada hati katanya memang sudah tako' mè' pas sampai berpaling dari Allah. Dhâddhi pajhât abâ'na kènto soro noccer ka Allah terros. Nafasnya menyebut nama Allah. Neng dâlem atèna menyebut nama Allah. Sampè' atèna ka'dinto tadâ' laèn kecuali Allah. Dhâddhi abâ'na kènto fana. Sadâ', mon pas sampè' sanèka, sampè' pandhengnga matana nè, è adâ'ân ghun la bâdâ orèng, è adâ'ân ka'dinto ternyata kènto orèng ghun la ta' bhânta'an, tapè bân nalèkana ta' bhânta'an, di situ hadir Allah, gitu loh. Di situ hadir Allah. Mengapa di situ hadir Allah? Karena semua yang dibicarakan, apa yang dibicarakan, apa yang menjadi aktivitasnya, apa yang dilakukannya, itu semuanya tidak akan mungkin terjadi tanpa seizin Allah. Nah, sanèka nèka. Si, acara jencengan, Om, ya. Waduh, can biyan. Ma' urusan bâk lem ngadâlem nèng Kè Musleh. Ah, kan ghulâ la mator, jhâ' nèka jhât taon ke-12 kenabian itu adalah periode tauhid. Kan sanèka. Kan periode tauhid. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka nga' mangkèn nèka, sèra sè makompol nèka, Pak Tinggi, ta' bisa. Sèra sè makompol panèka, ketua RT. RT pètto', pètto' iyâ. Ta' bisa. Mayu makè taro'na sapè limosin bâbellu. Sèra mangkèn sè najhâk ka kanto nèka, Musleh polana Musleh, jhâ' bânnè. Sèra nè, Allah makenceng atèna sampèyan èbukka'. Sè nèng dâlem Al-Qur'an, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam," ghâruwa. Dhâddhi sampèyan dilapangkan dadanya, èpakenceng sampèyan mènta ka kanto. Iyâ bi' Allah kèng kasokan ini. Apa? Bânnya' rèng sehat kèng ta'. Mala bâdâ sè ngoca' sanèka, "Arapa ma' ènter, jhâ' èssona yâ dâpa' dâna." Monyèna dâpa' dâna, la ngèdingngaghi dinna'. Bâdâ sampèyan sè cè' sèfan. Molaè ghellâ' sodâ, Pa'. Arap, terro nèng è adâ'. Molaè tao ka sapè dâtto. Bhender? Monggo ngerodhu'. Polana mon ngèdingngaghi pidato, mon ta' ngabâs orèng, akorang kobâsa, ko. Kadhâng orèng la ghun-pagghun. Sè nèng YouTube, iyâ la rowa la. Iyâ, orèng la ghun-pagghun, jhâ' ta' obâ, jhâ'. Ta' kèra bâ' obâ dhâddhi din-dhâddhin, jhâ'. Allah, terro prasta, ko. Siya. Ayo, arè alangso, arè bâdâ dinna', arè. Iyâ, jhâ' panitia. Dhâddhi bisa ngala' sè ojhângnga, sret. Aduh. Wallah, waduh, bâdâ sè ghun mellè pentol, Pak. Mellè, mellè, molè. Tapi bagus, tèmbhâng tatar. Bagus, ndak masalah, ndak. Lanjutkan ini. Ada jhâ' ngeluar. Ya Allah. Anèka sabâ nèka. Ah, pajhât lepas ta' ètamen nèka. Polana nangghâ pangajiân. Ya Allah, rugi bârâmpa. Arè mon ètamennè panjhâ' wah ollè bârâmpa padhi rèya. Rugi, mèyan. Dâri ma? Rugi ta' rugi? Rugi ta' rugi? Ghu ma' ghâghâ rèng na' rè kana'. Èjâwâb kana', "Rugi ta' rugi?" "Ta' rugi, kowa." "Rugi ta' rugi?" "Ta' rugi, kowa." Ternyata adâ' budi, Pak, ternyata arghâna padhi larang. Ah! Pangoca'. Aku. Aduh, Pak. Aro wonta-wonta nè dinna' aro biyasana ollè sekian, kowa. Ollè sekian ton, kowa. Ollè sekian kintal, kowa. Arè mon pas ètamennè, kowa, ollè, duh, jhâ' pangajiân rowa, kowa. Kèng jhâ' ampoè pasanèka bân Allah kadhâng. Ongghuwân. Ayo, mon ta' parcajâ. Huh. Jawab, jujur. Nèng è masjid bâdâ sanèka, "Hayya 'alas shalah." Jum'atan. Jum'atan. Ghânèka adzan pertama. "Hayya 'alas shalah." Pas bâdâ rèng nelpon. "Bâdâ dimma bâ'na?" "Yâ, ko' mangkada ka Jum'atan, Ka'." "Lora, ko' yâ la dâpa' yâ, ko' yâ bâdâ lon-alon ko' bâ'na, ko'." "Anu apa, yâ? Apa ko' ngaterraghi pèssè 30 juta, ro?" Ko' atanya ka sampèyan. Sampèyan mangkat ka masjid apa èdhântè'? Mangkat ka lon-alon, Pak. Polana bâli lon-alon. Allah. Arè. Wah, ghi' ngoca' èman. Dinah, Ka', dinah, Ka', dinah, dinah, dinah. Dan adzan polè. Hayya 'alas shalah. Adzan kedua. Pas ta' lem dâteng. Ètelpon. "Bâdâ dimma bâ'na, Ka'?" "Adhu, yâ, ebbân lettu, Lè'." Ènte' ghâllu. Mèyan ma' ngoca', "Apa? Engko' mangkadhâ ka masjid." "Apa? Engko' rèya, engko' rèya bâ'na mon ta' anu, engko' pas mangkadhâ rèya, engko' dhuli mangkadhâ ka bâli rèya." Udah, mana? Ka masjid apa ènte'? Èman 30, iyâ. Di-budina pas ngoca' ka can sè binè', kan ghi' bâdâ Jum'at dâteng. Ètemmo mon satèya bân, Cong. Ta' osa ngonè'aghi polisi, jâ'. Ngako mon satèya, la. Ghân rèya iman, la, kan. Kan mon sè hebat ghuru, ghulâ ka Jum'addhâ ka' tèngghâl mon. Bâh, pèssèna dâ' remma? Yâ jhâ' rèng bâdâ binè ghulâ, Ka'. La patoro'na. Amanah yâ? Amanah, empon la. La tegghu' kènè' kemma la ta' èbâghi ka binè ghulâ, la toro'. Tèngghâl la. Tèngghâl kan dumalem biyân ghi' tako'. Bâ, jhâ' engko' kabâli yâ. Iyâ kan sabulân aghi' molè. Iyâ mon polana. Èngghi la mon lè molè. Iyâ jârèya kara mon andi' pèssè. Mon ta' andi' pagghun. Makè leddhu' ebbân acora' dâdân te'ong. Hah? Bâjârâ nebbang la para'-para' dâpa'. Yâ, jârèya sè bâk masalah. Maka dari ini ke jalan satu-satunya malam ini, ayo kita berdoa kepada Allah. Malar moghâ ghulâ bân sampèyan èpalancar rejekkè. Èpabânnya' rejekkè. Dhâddhi, andaikan kita bânnya' rejekkè, kita bisa menolak tadi. Tèngghâl, Ka', ghulâ ka Jum'addhâ, mon parappa'na bânnya' rejekkè. Mon tadâ' èdhântè', Ka'. Èdhântè'. Bhender. Tapè mon jhât abâ' la èpatobu bân Allah, mon jhât la èpatobu bân Allah, pèssè bâdâ. Adâ' ta' èdhântè'. Empon tèngghâl, Ka'. Ka jâpo' èngghi, ta' ka jâpo' èngghi. Sè bisa adâ' iyâ rowa. Itu kan kita ketika punya daya tawar tinggi, betul? Maka, lah nèka polè nèka. Maaf. Maaf, Ki. Ghulâ ta' langkong nyo'on sapora. Tako' mè' sala bhânta ghulâ. Adhi'-adhi' dhâng-ngodâ sè bâdâ è kanto, bhâghus lakè' maupun binè'. Dhâng-kadhâng empèyan nèka asakola kalowar, ghi. Otabâ empèyan merantau, Kang. Terus ternyata empèyan lebur ka orèng lakè' otabâ orèng binè' yang berbeda agama. Èngghi kan? Pacaran. Pas maksa empèyan akabin bân ghânèka. Eppa'na pas ngoca', "Ella, Na', ajârèya bâdâ saagama bân ta' ollè, jâ." Pas sè lakè' pas ngoca', "Bi' engko' jârèya èpapinda agama, Pa', bi' engko', Pa'. Èpa-Islam bân engko'." Pertanyaannya hanya satu bila ada orang bilang begitu. Dia punya daya tawar tinggi apa enggak? Bila dia tidak punya daya tawar tinggi, bânnè sè binè' noro' dhâddhi Islam, bisa sè Islam noro' dhâddhi kafir. Mon pas ghun orèng ghânèka ghun ngampong odi'. Sè binè' soghi ompama, kan ngampong odi' nyaman. Sè binè' soghi, sè binè' kènè' raddhin. Apa? Ta' noro' sè lakè' jhâ' napa la. Tapè mon jhât sè lakè' nèka prinsipnya tinggi. Sèttong, penampilan oke, èlmo oke, pèssè oke, kerjaan mapan, akhlaknya bagus, kan punya daya tawar tinggi namanya. Noro' sè binè' pagghun Islam. Tapè mon ta' punya daya tawar tinggi, nyelodor, ya. Nyelodor, ya. Mon ta' èkalanyo', ya. Èngghi, kan? Bânjir. Rèng nè'-binè' ta' nèka kèya. Sènga' ngastètè. Sènga' ngastètè. Mangkèn nèka ampon lebak salbut. Mangkèn ingin menyatakan bahwa bila mana ingin kawin lain agama, silakan datang ke mana, yani Singapura apa di mana? Nèka bânnè urusan masalah Singapura dan di mana, tapi urusan adalah urusan agama. Betul? Pas dâ' remma ollèna pernikahan dari itu, anaknya itu statusnya apa nanti? Sanèka, ngghi kan? Wong-wong artis itu, abu ambiyan, apandum ka artis ini. Kita ini, pandum kita ini Rasulullah. Jhâ' pandum ka artis. Yâ, mon kèran dâri artis nèka bâdâ, artis panèka pajhât bâdâ sè parlo ètèro dâlem urusan kabhâghusân. Ayo èyatorè. Polana bâdâ dhâbu, "Ambillah hikmah walau keluar dari dubur anjing." Silakan. Jadi hikmah itu datang dari siapa saja, ambil. Tapi itu bila berupa kebaikan. Bila berupa kejelekan, jangan ditiru. Walaupun itu adalah public figure. Makanya mon bâdâ orèng ampon dhâddhi public figure, ampon la bânnya' èabâs bân orèng di mana-mana, berhati-hatilah dalam bertindak, karena dia akan dijadikan imam, apa sè èkalako langsung ètoro' bân orèng. Sering kan? Shalli ala Muhammad. Èngghi, ampon. Ghulâ ghi' ngallè, yâ. Ma' iyâ sè duwâ' bân dinna' jhâ' rèng dinna' sè duwâ'. Hah? Apan? Sè jhâu. Apan sè jhâu? Bâlândhâ. Bâlândhâ molè la. Lè bârâmma la? Hah? Èngghi. Apa jhâ' engko' la ngabâlâ jhâ' ghering? Empèyan ma' begitu tega ka ghulâ. Nèka mayu ètambâna sèttong. Dina. Enjâ'. Engko' èdheng-gendheng ngomongnga. Betul kèng ghulâ sakè'. Molaè ghellâ' nèka han-nahan, nyorodem, ya, tahan, nyorodem, ya, tahan. Yang terakhir, sè èbhâkta sareng Nabbhi nèka lè-ollè padâ bân orèng entar jhâlânan. Orèng nèka mon nyambi'i lè-ollè bân orèng sè teng jhâlânan, ghuru mon langsung èdhâ'âr, pas langsung èangghuy, èkabhunga bân sè lè-ollè. Èngghi, kan? Sampèyan sajân lè-ollè, pas pangoca', "Ih, bân jârèya." Cermet, kok. È dinna' bânnya', dâ' iyâ, ro. Mangghân èconto sadhâjâna. Hah? Padâna sampèyan dâri Mekkah, sè terro ngaollèya bâr Zamzam nèng è Mekkah panèka, sampèyan sampè' ghâlluna, sampè' tek-ngètek dâri petugas nèng è bandara, sampè' dâlâ akalambhiyân anu dâlâ è kanton. Èngghi kan, Ji? Èngghi, pasal dâpa' kanto, ya Zamzam. Paghi' bâdâ sè ngoca', "Asli apa enjâ', Ji?" Coba sèram mata katoman. Jhâ' la ènom, ma. Jhâ' la ènom, ma. Ya asli ta', asli apa enjâ'? Kèra kan ghâmpang apa ollè Hajar Aswad, Ji? Apa ollè Zamzam, Ji? Apa polè bâ' orèng dhâng-kadhâng? Ta' langkong. Sajârâ, no, paghi' bâdâ ngatanya, "Empèyan nyèyom èngghi, Ji, Hajar Aswad?" Èka. He, kèra kan ghâmpang apa Hajar Aswad. Ngalto'. Ko' marè la. Adâ' kèyaè dhisa malekot. La mon è kanto bân Banser ghi' buru kajâ' sè ghu'-tegghu'. Polana ghulâ dalam kondisi sakè' tako' bâdâ ngasana. Ta' mon kanto ya, mon dhisa malekot. Ghulâ amonyè-amonyè kocèng ro, sè pe'-kèpè' orèng. Memang sè jârèya pajhât nyamana. Nyèyom, Ji, Hajar Aswad, Ji. Jhân bâjhi, no. Berro', Cong. Masa ta' bisa, Ji? Soro molè orèng jârèya ta' katoman. La soro entar dhibi' ko' ta' katoman. Otabâ, bân orèng sè hajji adu'a jhâ' padâ'ân. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Fatihah. Pas sajârâ pas ngoca', "Ma' pandâ', Ji." Ma' pandâ', Ji. Bâdhi budina, iyâ, jârèya la. Pas adu'a pas ngoca', "Mon terro salanjhâng mangkat dhibi'." Bâ lak-ngolak dhibi' dhisa. Coba sampèyan mon èlè-ollèyaghi karo pas ngoca', "Alhamdulillah, ghulâ jhât bhuto," ya. Wuh, poko' ro. Wuh, tang lè-ollè senneng, kèna. Lè-ollèyaghi. Ya, kor jhâ' lè-ollèyaghi madhu. Mon ta' èpacentar dâina bân. Ya, lè-ollèyaghi kalambhi. Oh, polè wani binè' ya ollèyaghi emmas ta' iyâ, yu? Wuh. Sampèyan dhâr andi'â lakè sè pèlak. Mènta emmas bânnè ghun mellèyaghi emmas sampè' èpatèdung è toko emmas. Dhâddhi sè lakè' wah ngoca', "Ya Allah, so'-maso'," jadi, "Tèdung dinna' bân." Ternyata sanè dâlem, wah, ghun karè ètalasè nora, emmas èghibâ molè. Wah, ghi' soro tèdung è ghânèka, ya. Èngghi, dhâri pèrak karo. Napa lè-ollèna Nabi Muhammad? Solat. Arè, solat. Dhinèng ghulâ bân sampèyan panèka nalèkana maos sholawat. Ghulâ bân sampèyan nèka sè èkabhuto adalah syafaat beliau. Sampè' nalèkana maos sholawat marhabanan sampè' bâdâ kata-kata, "Ya Rasulullah, ji'na liziyarah qasidina, nartaji minka syafa'ah inda rabbil alamina." Ya Rasul, kami datang ke sini semata-mata ingin sowan kepadamu, ingin ziarah. Tidak ada harapan bagi kami kepadamu, ya Rasulullah, kecuali kami ingin minta syafaat kepadamu, ya Rasulullah, di sisi Allah nanti. Lah, ghulâ bân sampèyan mènabi terro Rasulullah ka'dinto memberikan syafaat. Ayo, lè-ollèna Nabi ka'dinto arghâi. Ponapa? Salat. Pabhunga, ya. Dhâddhi nga' sè ghellâ' buru kalambhi, lè-ollè kalambhi angghuy, Pak. Mon parlo, pas sampèyan alèng-lèng-lèng nga' model lo, niyadhân sè lakèna. Malèng dâ' iyâ. Pamaso' ka TikTok, Pak. Cora' kè ngabbher, Pak. Maso' ka TikTok. Dhâddhi, ompama sampèyan lè-ollèna Nabi nè bâ'na sampèyan bir-bir-bir. Bangga sampèyan entar ka masjid jhâ' asholat. Ya. Sin, nana, sampèyan bangga ka masjid ghâghâ, tèmbhâng bangga entar ngènom, ro. Bangga ka masjid ghâghâ, sampèyan ta' masalah. Din, mon ghi' kabetta bân orèng. Biyasa, orèng alako bhâghus, jhâ' bânnya'an sè ta' dhukung, gitu, ghi. Wa dzalika li kasratil adad. Wa dzalika li qillatil a'wan wa kasratil adad. Sedikit yang mendukung, banyak yang menentang. Jadi, kemon kabhâghusân. Enga' mangkèn nèka pangajiân nèka sanggup setuju kabbhi. Coba dâging kadhâng nyelettuk-nyelettuk bahasa yang ndak bagus. Bâdâ. Mangkè taro napa bâdâ? Mon. Oh, ngajiân polè. Dâ' tadâ' pèssè. Dhu jhâ' RT nangghâ Isra Mi'raj jhâ' bânnè masjid. Dhu abhâjângnga talon rèya. Abhâjângnga sabâ rèya. Ya, biyasa, biyasa, neng, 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 neng. Tao, ausul, ausul, anu, ngritik, ngritik. Lagu-lagu sè ngritik, ngritik. Kalau mon bârâmpan kadhâddhiyân, pas ternyata acara arè rajâ. Artinya ada. Padâ budin mon bânnè ollè neng koro'. Lah iyâ, wah, gitu. Iyâ. Li-bâri ndak. Tèdung. Sip, kalangkong. Ghulâ andi' istighasaan è compo'. Jam kol 12 malem. Kol 12. Nyambiyâèng rèng-orèng. Mon ghi' wal-awwal ghuru bânnya' orèng ngoca', "Wah, nyambiyâèng, ghâbây apa aèng?" Lah mangkèn kènè' sè ngoca'an, "Wah, nyambiyâèng." Kènè' ka palèng rajâ mon nyambiyâèng. Sampèyan mangkana jhâ' maroca, mangkè bâjhi ka orèng jhâ' ra-sara, tako' dhâddhi lakèna. Engko' atodus sampèyan, dhâddhi lakèna, bahkan todus. Wah, lakèna pas ngoca', "Bân macè' bâjhi ka kolam." Neng-neng ra. Bhârâng lalambâ' ghi' èbahas bhâi, Pak. Mayu tèdung, ya, ngandung, kok. Oh, mon can sè ta' kabhecce'an, sè acalana'an pa'-empa'. Lu jhâ' labâng, yan, èsellot. Pengalaman, Pak. Labâng èsellot èko. Pas ghi' èberri' cèccè'an lemari ro, ta, ya. Ah, maksudnya, la tolèn di mana pampa. Olèn sellot. Burtos mangkè sellot, ta. Alhamdulillah. Ambu è, ongghu nyo'-nyo' tabu'. Sakè' ghulâ bânnè, sakè' kè polana ghellâ' cè' sakè' tabu'. Ya Allah, dâr bârâs nèka. Polana ghi' karè sèttong nèka. Ampon saka'dinto. Enjâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Dhâddhi, mon pangajiân du'aè malè barokah. Èngghi, parkara ghi' bâdâ pangajiân polè, marèn malè la du'a polè, Kèyaè. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم.